wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para jemaah ahli nafahat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bil akhas dâ' sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Hasan Muayyad Jauhari selaku muassis dâri Majlis Ta'lim An-Nafahat serta Pondok Pesantren Al-Hasan Tengginan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, serta sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz, para seppo, para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Pojhiyân demi pojhiyân èatorraghi dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nikmat sè ampon dianugerahkan dâ' kita bersama, nikmat Islam, nikmat iman, nikmat kasehatan bân kasempadhân. Dan kaulâ bân panjhennengngan kembali è dâlem acara Majlis Ta'lim An-Nafahat untuk bulan Maulid è taon samangkèn apangghi bân alèngghi ka'dinto tempat. Ngèrèng lèbât tawassul, pojhi bân sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala è papangghiyân yang kita laksanakan bersama è saat malem mangkèn, malar mandhâr sadhâjâ nikmat ètambâna sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kasehatan, nikmat kajembhârân fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Jhughân pojhiyân demi pojhiyân, salawat bân taslim tantona selalu kita haturkan bersama dâ' kaharibaan junjungan kita bersama Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para umat bân pengikutnya sampai hari kiamat. Kalabân pamator sè nomer dua kènto, marilah jhughân kita harapkan bersama. Malar mandhâr usaha sakonè' è saat malem mangkèn dhâddhiyâ sebab kebanggaan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èngghâdhân kaulâ bân panjhennengngan paghi' sanna' potowan, tettep èako sebagai umat, ègolongaghi dâ' dâlem golongan-golongan sè pertama, sè maso' sowarghâ kalabân kasalameddhân sè samporna. Amin ya rabbal alamin. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kalabân secara rèngkes bân langsung pamator, karna sè èambâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan è saat malem mangkèn, sè molja Kiai Haji Malik Tarsawi ampon bâdâ è tempat, bân sesuai kalabân kasepakatan, insyaallah beliau mangkèn jhughân bhâkal tor-mator dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Maka sakonè' bisaos, para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, acara peringatan kelahiran Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kènto ampon atos-ratos taon sè ampon èdhidhi'aghi sareng para masyayikh, para alim ulama dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tantona bânnya' hikmat, bânnya' manfaat, bânnya' tojjhuwân-tojjhuwân saè sè parlo èèmodhi sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Namong dhân kaulâ coma nyebbhudhâ duwâ' otabâ sèttong parkara bisaos. Ngèrèng, niyat dhân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem ngèmodhi kalahiran Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto nomer sèttong, dâ' remma akal dhâddhiyâ sabâb samangat dhân kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy dhâddhi manossa sè bisa aobâ dâri kajhubâ'ân dâ' kabhâghusân, dâri kamondoran dâ' kamajuwân, dâri kakotoran dâ' kabersèyan, dâri akhlak-akhlak jhubâ' dâ' akhlak-akhlak bhâghus sè ampon alèkoran taon èparjuwangaghi sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bânnè anapa para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, karna peraturan umum sè èsabâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, rèng sowarghâ kènto èpangghi molaè è dhunnya, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâ' nèka jhughân orèng naraka sacara umum èpangghi molaè neng dhunnya. Meskipun saèstona pada akhirra mangkèn neng kalbu' sè terakhir, ta' èpangghi pasèra sè sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah bân pasèra sè sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân su'ul khatimah. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan sanna' potowan padâ salameddhâ. Amin, Allahumma. Amin. Namong ka'dinto para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi peraturan umum sè èsabâ' sareng Allah. Biyasana orèng bhâghus sè ampon èjadwalaghi bân èdaftarraghi sareng Allah dâ' sowarghâ, ra-torana ka'dinto ampon èpangghi molaè neng dhunnya. Sapanèka jhughân kakobâtèran orèng-orèng jhubâ' ahli ma'siyat sè bhâkal ètondhunga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pagghi' è dâlem akhèrat, ghâlânon-ghâlânon nya'-bânnya'an ka'dinto èpangghi molaè neng dhunnya. Mangkana baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innallaha khalaqal jannata wa khalaqa laha ahlan." Kèngèng tang ommat, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon marè abâdhi sowarghâ, marè, Pak. Bâdâ samangkèn. Meskipun ghi' tadâ' sè maso' è dâlem okoran-okoran, peraturan-peraturan dâlem akhèrat, tapè samangkèn sowarghâ ka'dinto menurut nya'-bânnya' Ahlussunnah wal Jamaah ampon siap, "Uiddat lil muttaqin." Èsiapaghi èkaandi' orèng-orèng sè takwa, malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Amin. "Wa khalaqa laha ahlan." Bân Allah aghâbây manossa, masyarakat-masyarakat sè bhâkal pantes pagghi' dhâddhi penghuni sowarghâ. "Wa hum bi amali ahlil jannati ya'malun." Bân molaè dâri kabâdâ'ân dhunnya, èsiapaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalakonna salama odi' neng attas dhunnya ka'dinto, èpaghâr-ghâgghâr dâ' kalakowanna orèng-orèng ahli ibadah, èpaghâr-ghâgghâr dâ' lakon-lakon orèng sè takwa, èpaghâgghâr dâ' lakon orèng-orèng sè pantes, sè bhâkal atatangghâ'â pagghi' bi' malaèkat sareng malaèkat neng sowarghâèpon Allah, sakalèyan aghi' malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan. Amin. Allahumma. Coba katerrosa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa innallaha khalaqa an-nar." Allah ampon siap apoy naraka ka'dinto la marè èbâdhi, Pak. "Wa khalaqa laha ahlan." Bân rèng-orèngnga, manossana, ampon jhughân èbâdhi bi' Allah. "Fahum bi amali ahlin nari ya'malun." Terro taowa essèna apoy naraka, nya'-bânnya'an è dhunnya ka'dinto sè ko-ngalakonè ma'siyat dâ' ka Allah, sè ta' toman bu-ambu malanggar parèntana Allah, ka'rowa sè kobâtèr bhâkal dhâddhiyâ penghuni-penghuni jhurâng-jhurâng apoy naraka, sè bhâkal semma' kalabân bâuna bessè, bâuna tema, kaju panas, kaju paè', sè lakar adâ' istirahadan tekka' samennèt amilyaran taon, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan sana' potowan padâ salamet. Amin. Allahumma. Kèng-ngèrèng para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sokkorè Kè Hasan, sokkorè Majelis Taklim An-Nafahat, sokkorè lembaga pendidikan ka'dinto ngajhâri dâ' kaulâ bi' sampèyan bagaimana seharusnya pelaksanaan peringatan Maulid Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nya'-bânnya'an manossa odi' neng dhunnya ka'dinto kènè' akal, sakè', sakè' kalabân lebur ka dhunnya, sakè' kalabân syahwadda, sakè' kalabân nafsona, sakè' kalabân ma'siyatta salama odi' neng dhunnya. Mangkana dhân kaulâ bân panjhennengngan parlo atamba salama odi' neng dhunnya. Pasèra tamba sè bisa maleppas panyakèt nafso, panyakèt lebur ka dhunnya, panyakèt lebur ka ma'siyat bân samacemma? Tadâ' laèn, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân orèng-orèng sè ènyata'aghi sebagai bâkkèla sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto para ulama, para masyayikh, sè mokka' lembaga-lembaga pendidikan, sè mokka' majlis-majlis dzikir, sè mokka' majlis-majlis ta'lim akadhi bhândhingnga malem mangkèn, sakalèyan aghi' malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan sabânnè ulama, sabânnè orèng-orèng bhâghus, sabânnè orèng-orèng soleh, teptep ollèya barokana para masyayikh sè asambhung sareng langsung syafaat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Mangkana ngèrèng, para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ètorè sareng para ulama, kaulâ bi' sampèyan èyatorè entar dâ' majlis ta'lim, pangajiân bân samacem. Bânnya' niyaddhâ nyantrè, bânnya' niyaddhâ ngajhi, bânnya' niyaddhâ mèrengngaghi mau'izah hasanah, bânnya' niyaddhâ aghâbung dâ' para ulama. Namong sala sèttong sè ètolès sareng para ulama ngèrèng, sokkorè nè'mat akal dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Naudzubillah, para rabu, bân alhamdulillah kaulâ bi' sampèyan ta' èpadhâddhi orèng sè ghilâ, ghâlânon, sè akang-bângkang, nembung-ngembung bân samacem. Nèka nè'mat rajâ. Èparèngè akal sè samporna, pokon sokkorèn. Sala sèttong cara nyokkorèn akal, ajhâr aghâma Islam, ajhâr akidah, ajhâr fardhon wudu, ajhâr carana aibâdâ, ajhâr carana asolat, parammè majlis ta'lim, èntarè majlis-majlis mau'izah hasanah bân samacemma, maka insyaallah nè'mat akal kènto èsokkorè, insyaallah akal dân kaulâ bân panjhennengngan ètambâi nè'matta, sehingga dhâddhi akalla orèng-orèng sè takwa, akalla orèng-orèng sè bhâghus, sè pantes atatangghâ sareng para malaèkat paghi'. Amin. Allahumma. Ghâlânon pahala bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin Sayyidina Ali ibn Abi Thalib. Pahala bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Toman èngghi èparèksanè sareng sabâgiyân, napa, sabâgiyân kaum muslimin è sekitar. Pahala bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Ponapa sèttong parkara sè palèng èkaparlo manossa odi' neng attas dhunnya? Dhâbuna Sayyidina Ali, "Aqlun yuladu ma'ahu." Akal sè èbhârengngaghi sareng Allah sebagai nè'mat, èbhârengngaghi kalabân rèmbing, sesuai kalabân ator Allah. Manossa kodhu ta' padâ bi' hèwan, manossa kodhu ta' padâ bi' ajâm, manossa kodhu ta' padâ bi' embi', sapè bân samacemma. Nèka manossa nèka sè partama. Mon ta' andi' akal, ta' pènter bân samacemma, maka Sayyidina Ali adhâbuwâghi, "Fa husnu khuluqin ya'ishu bihi bainan nas." Mon ta' bisa pènter, maka tamaso' manossa sè ontong, andi' hajat sè ampon mennoè salama odi' neng attas dhunnya, akhlak sè bhâghus è dhâlem parghaulan salama odi' neng attas dhunnya. Maka mator polè sè atanya dâ' Sayyidina Ali, "Fa in lam yakun," maka mon ta' andi' bhâghus akhlak, "fa akhun yastashiruhu fil khair," maka andi' kanca sè bisa èghâbây parembhâghân dhâlem masalah-masalah bhâghus. Dhâddhi mon akalla ta' patè cerdas, polana andi' akhlak bhâghus. Mon ta' andi' akhlak bhâghus, manossa kènto ghi' bisa salamet, andi' bhâlâ tatangghâ sè salalu nyoro dâ' ka kabhâghusân, sè ngajhâk dâ' pangajiyân, sè ngajhâk dâ' sholat berjamaah, sè ngajhâk dâ' ibadah-ibadah. Fa in lam yakun, mon ta' andi' sè tello' kènto Sayyidina Ali, fa sa'iqatun tahriquh. Adâ' polè sè pantes dâ' manossa mon la ta' andi' akal, ta' andi' akhlak, ta' andi' kanca sè nyoro bhâghus, palèng pantes lak-kèlap sè nappor dâri attas. Adâ' polè. Èpakon entar ka pangajiyân ta' bisa. Èpakon entar ka masjid ta' bisa. Andi' nyoro-soro napa èpakon nyarè kanca sè bhâghus ta' endâ'. Èpakon agaul kalabân bhâghus è antarana manossa bhâlâ tatangghâna ta' endâ'. Dhâbuna Sayyidina Ali, adâ' polè sè pantes ètarèma orèng sè tadâ' akal, tadâ' akhlak, tadâ' kanca bhâghussa, adâ' polè sè palèng pantes lak-kèlap nyandhâ' kènto. Napa parlona odi' neng attas dhunnya manabi tadâ' ka'dinto? Alhamdulillah, dân kaulâ bân panjhennengngan sè tello' kènto bâdâ neng ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Abahas tentang akidah, abahas tentang ilmu, abahas tentang akhlak. Kompak sabâdâna, satatangghâ'ân, è dâlem jhâlân ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ngèrèng. Sè partama, asokkor tentang bâdâna Majlis Ta'lim An-Nafahat sè ngèmodhi peringatan Maulid è malem mangkèn, ka niyat malar mandhâr. Kaulâ bi' sampèyan bânnè kèng coma hadir ka Maulid, sè jhughân cokop bhâghus, bânnè coma sakadâr maos shalawat, sè ampon cokop bhâghus, bânnè coma kèng maca maos akidah, sè ampon cokop bhâghus, tapè malar mandhâr barokah majlis è malem mangkèn, ngobâ dân kaulâ bân panjhennengngan. Bânnè coma napa odi' neng dhunnya ka'dinto bhâghus malolo, tapè pantes paghi' dhâddhi penghuni sowarghâ, lèbât barokahna para ulama, lèbât barokahna para masyayikh, lèbât syafa'atta baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, matora Ki Hasan, matora para ulama, kaulâ bi' sampèyan bânnè ulama, sapangkat kaulâ bi' sampèyan bânnè orèng-orèng soleh, sapangkat enga' kaulâ bi' sampèyan bânnè orèng-orèng alim nèka sè alèngghi, sè andi' pesantren, sè andi' majlis ta'lim, otamaèpon Ki Hasan sè andi' semangat makompol kaulâ bi' sampèyan sènga'. Nèka ampon rajâ barokahna, Pak. Ponapa ta' mèreng kabhâr para ulama sè andi' perjuangan untuk adakwah Islam, ngobâ masyarakat, ngajhârin parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' orèng laèn, ngajhârin dhâbuna Kanjeng Nabbhi, ngajhârin akhlak Kanjeng Nabbhi, ka'dinto ollè du'ana Kanjeng Nabbhi tello kalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Al-Imam At-Tabrani dalam kitab Mu'jam, Al-Imam Al-Asfari dalam kitab napa neng kètab Manaqib. Bân sadhâjâna sabâgiyân bânnya' para ahli hadis adhâbuwâghi kalabân riwayat Sayyidina Ali ibn Abi Thalib, karramallahu wa radiya anhu wa ardhahu ahsanar ridha. Èpakowat dhâbuna Sayyidina Ali, "Kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Toman Kanjeng Nabi kalowar dâ' dhân kaulâ kabbhi para sahabat. Faqala, maka adhâbu, "Allahummarham khulafa'i, Allahummarham khulafa'i, Allahummarham khulafa'i." Pangèran, parèngè rahmat bâkkèl-bâkkèl dhân kaulâ. Pangèran, parèngè rahmat bâkkèl-bâkkèl dhân kaulâ. Pangèran, parèngè rahmat bâkkèl-bâkkèl dhân kaulâ. Tello kalè, sampè' sahabat tembhuruwân, sampè' sahabat takerjhât, sampè' sahabat para napa, marèksanè dâ' Kanjeng Nabbhi. Sèra bâkkèlla Kanjeng Nabbhi sè èdu'aaghi tello kalè, mandhâr ollè rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' Sayyidina Ali marèksanè, "Wa man khulafa'uka ya Rasulullah?" Pasèra bâkkèlla panjhennengngan kènto' Kanjeng Nabbhi sè sampè' bi' ajunan èdu'aaghi mandhâr ollè rahmat tello kalè? Allahumma shalli ala Muhammad. Èpakowat sareng Kanjeng Nabbhi, "Alladzina ya'tuna min ba'di yarwuna ahadisi wa sunnati." Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng-orèng bânnya' sè ta' nyapo' ka tang zaman. Ta' nyapo' dâ' tang odi', dâ' tang sowarghâ. Tapè ternyata mereka makè ta' nyapo' dâ' sèngko'. Ariwayataghi ngabâlâ dâ' ka masyarakat è sekitarra tentang tang dhâbu, tentang tang hadis, tentang tang syariat, tentang tang akhlak bân tèngka pola. Ajiyâ tang bâkkèl. Mangkana para bu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sokkorè panjhennengngan èondhâng, panjhennengngan èkasokanè sareng Kè Hasan è ka'dinto bân para masyayikh. Para bu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nyo'on mandhâr barokana para masyayikh sè lakar ghellâ', termasuk sala sèttong barokana ollè cap-cabbhân du'a rahmat dâri Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr èsangkola dhân kaulâ bân panjhennengngan sanna' potowan sampè' paghi' dâ' arè kiyamat. Amin. Allahumma. Punten, Pa', para ulama kènto kadhâng andi' karoma kamoljâ'ân lèbât parjuwangan sè molang kètab, sè molang akhlak dâ' ka orèng laèn. Sè èkoca' karoma kamoljâ'ân cap-cabbhân dâri akhlak Kanjeng Nabbhi ta' osa abentuk saktè, bhunten. Ta' osa abentuk ngabbher neng bâng-abâng. Ta' osa abentuk mandhi bânnè. Ta' osa bisa nètèr ka aèng bânnè. Sè èkoca' karoma kènto napa? San èsemma'è bisa mabhâghus orèng laèn. Nèka palèng rajâna karoma. Coba kaulâ bi' sampèyan, jhâ' sampè' abulânan apolong bi' Kè Hasan, ghellâ' non. Acabis samennit pè, patoju'an kaulâ bi' sampèyan la bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan apolong neng ajunanna Kè Hasan, la dines kaulâ bi' sampèyan. Nèka berarti orèng barokah, Pak. Kita adhâbu, kita adakwah, kita adidik, kan apolong lèngghi saos, la bisa ngobâ tèngka pola dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ghellâ' non. Ngobâ dâ' orèng laèn kènto ampon mukjizat dâ' Kanjeng Nabbhi bân karoma èkaandi' bâkkèlla-bâkkèlla Kanjeng Nabbhi. Sakadâr para bu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi lambâ' bâstong nèka. Orèng munafik akhèr dhâddhi sahabat kènto, sèra Fudhalah ibn Umair. Anèka orèng dengki, Pak. Palèng dengkina manossa karna andi' hajat matèna baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toman è sèttong kasempadhân neng taon Kanjeng Nabbhi ampon bisa ngabâsana kottha Mekkah. Kanjeng Nabbhi atawaf è Ka'bah. Fudhalah ibn Umair kènto nyongkèl sèkep. Terro nyocowa Kanjeng Nabbhi neng tawaf. Nyemma', nyemma' dâ' Kanjeng Nabbhi sambi atawaf. Kanjeng Nabbhi onèng. Èparèngè onèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa bâdâ orèng è budina terro matè. Kanjeng Nabbhi atolè. Satengnga dâri akhlak Kanjeng Nabbhi mon atolè kènto ta' atolè sèrana malolo, tapè atolè kalabân sadhâjâ jasad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pang atawaf bâdâ Fudhalah bin Umair kènto Al-Laitsi, Fudhalah bin Umair Al-Laitsi, èngghi karep jhubâ' nyoco Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi langsung atolè dâ' Fudhalah bin Umair, "Ya Fudhalah, ma tukallimu nafsak?" Fudhalah, apa sè èkertek bi' kakè jiyâ? Kènto karna ghi' ta' andi' ta' ollè hidayat, ghi' andi' niyat jhubâ' matèna manossa palèng bhâghus bân palèng kalèburin sareng Allah, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghi' munafik nèka, Pak. Èpakowat sareng Fudhalah. "Adzkurullah ya Rasulullah." Adzikir Kanjeng Nabbhi, adzikir. Padahal terro nyèlèbâ Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi mesem, "Astagfirullahaladzim." Terros atawaf. Sampè' tello kalè, du kalè, nyemma' polè. Kanjeng Nabbhi atolè polè. "Ma tukallimu nafsak ya Fudalah?" Apa sè èkertekkaghi, jâ Fudalah? Èpangghi bi' Kanjeng Nabbhi cè' tello, nyoco' Kanjeng Nabbhi. Tahan, Abu Sufyan, kaulâ amoljâ'aghi polè. Ghendhâk dâ' Kanjeng Nabbhi. Kaulâ adzikir awirid, Kanjeng Nabbhi teppa' atawaf. Kanjeng Nabbhi mèsem terrossaghi sampè' tello kalè. Tello kalè nyemma' polè, terro nyoco' Kanjeng Nabbhi. Para Abu Sufyan, kaulâ amoljâ'aghi, sè terakhir ètolè bi' Kanjeng Nabbhi, apa sè bâdâ èkertekkaghi, jâ? Kaulâ adzikir dâ' ka Allah, èteppa' tawaf ka'dinto Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi langsung nyabâ' dâ' ka astana dâ' ka dâdâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Èpokol sareng Fudalah, wallahi, demi Allah, sebelum èsabâ' astana Kanjeng Nabbhi dâ' tang dâdâ, Kanjeng Nabbhi palèng èkabâji'eng manossa neng attas bhumè bi' sèngko'. Fama rafa'a yadah, maka ta' sampè' ngangka' Kanjeng Nabbhi dâ' ka astana dâ' tang dâdâ, sampè' sèngko' arassa adâ' makhluk, sèttong makhluk sè èbâdhi bi' Allah neng attas bhumè rèya, sè lebbi èkalèburin bân èkacintaè dâ' ka sèngko' ètèmbhâng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kènto kèng ètegghu' dâdâna bi' Kanjeng Nabbhi obâ, Pa'. Sebelum astana Kanjeng Nabbhi dâpa' dâ' dâdâna Fudalah, teppa' munafik. Munafik, sa. Bahkan palèng jhubâ' orèng munafik. Ghâjâ matèna Kanjeng Nabbhi, Pa'. Nèka palèng bi' ulama ètolès neng sejarah, anèka palèng jhubâ' niyat manossa sè toman odi' neng attas dhunnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghâjâ. Sè jhubâ'-jhubâ' kaulâ bi' sampèyan ta' andi' niyat matè'è Kanjeng Nabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa polè niyat dengki dâ' Kanjeng Nabbhi, dâ' para ulama, para masyayikh, kaulâ bi' sampèyan ta' toman andi' jhubâ' panyana, jhubâ' niyat è dâlem dâdâ. Tapè nèka, Fudalah lambâ' èbuktèyaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, andi' niyat palèng jhubâ', matèna Kanjeng Nabbhi. Tapè lèbât barokana Kanjeng Nabbhi, lèbât syafa'atta Kanjeng Nabbhi, lèbât kabhâghusânna Kanjeng Nabbhi, kèng negghu' astana, sambi èdu'aaghi bi' Kanjeng Nabbhi, "Pangèran, parèngè hidayat atèna Fudalah." Ghi' ta' sempat èangka' astana Kanjeng Nabbhi dâri dâdâna, Fudalah langsung arassa, "Wallahi, wallahi, ghellâ' engko' ghi' ta' èseddhing tang dâdâ kalabân astana Kanjeng Nabbhi. Adâ' manossa sè palèng èkabâji'â neng attas bhumè rèya ètèmbhâng Muhammad. Tapè kèro sempat ngangka' ghân nyeddhing dâ' tang dâdâ, demi Allah, makhluk, manossa sè èbâdhi bi' Allah neng attas bhumè rèya adâ' sè lebbi èkacintaè bi' sèngko', sampè' dâ' tang bhâdhân dhibi', sampè' dâ' tang ana' dhibi', sampè' dâ' tang kalowarga dhibi', ta' ngalebbhi dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollè syafa'atta. Amin. Allahumma. Bhendher Kanjeng Nabbhi nyata'aghi bi' sareng napa? Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa innaka latahdi ila," Innaka latahdi. Innaka latahdi. Man ahbabta. Innaka latahdi. Sedekah hidayah. Innaka ala siratim mustaqim. Innaka latahdi ila siratim mustaqim. Bahwa Kanjeng Nabbhi kènto dhâddhi sebab dâri hidayah Allah. Dâlem orèng sè kafir, orèng sè lakar ghellâ' jhâu dâri kabhâghusân, lèbât hidayat, petunjuk, barokah, syafa'at, kabhâghus Kanjeng Nabbhi, abâlik, Pa', abâlik bânnè dhâddhi orèng-orèng sè èdukènè bi' Allah, tapè dhâddhi orèng sè pantes paghi' dhâddhi kalompo' Kanjeng Nabbhi, maso' dâlem golongan partama dâ' sowarghâèpon Allah, malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Kanjeng Nabbhi ampon sèdhâ, Pa'. Kanjeng Nabbhi ampon la ta' bisa ècabisin bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Kanjeng Nabbhi ampon èyallè sareng Allah dâri alam dhunnya dâ' alam barzakh. Tapè hadis Kanjeng Nabbhi ta' sèdhâ. Èlmona Kanjeng Nabbhi ta' sèdhâ. Akhlak Kanjeng Nabbhi ta' sèdhâ. Jhughân tindak tanduk syarè'atta Kanjeng Nabbhi, wiridda Kanjeng Nabbhi, dzikèrra Kanjeng Nabbhi ta' sèdhâ. Bâdâ neng para ulama, bâdâ neng para masyayikh. Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pesantren, madrasah, pangajiân-pangajiân, èghâbây terminal-terminal, èkaandi' pasèra saos sè adaftar noro'a golongan baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa parlona para ulama ngajhârin wirid maso' dâ' jeddhing? Kèng malè kaulâ bi' sampèyan padâ mon maso' dâ' jeddhing bi' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa parlona para ustad ngajhârin du'a para asarèna? Mon ta' kèng kaulâ bi' sampèyan, pasarèna kaulâ bi' sampèyan malè padâ bi' asarèna baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa parlona para ulama, para kèyaè ngajhârin wirid sabellunna dhâ'âr, Wirid samarèna adhâ'âr, dzikir ngangghuy kalambhi, dzikir mokka' kalambhi, dzikir nompa' kendaraan, dzikir teppang sossa, dzikir teppang senneng, dzikir teppang maso' sèyang, dzikir teppang ojhân, dzikir teppang arjhâm, dzikir teppang panas, dzikir teppang senneng, teppang cellep bân samacemma. Sadhâjâ bâdâ dâri baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' kèng tojjhuna malaè kaulâ bi' sampèyan, padâ bi' Kanjeng Nabbhi, kalambhina, adhâ'ârra, asarèna, tèngka pola kaulâ bi' sampèyan, ibadana, agaul dâ' bhâlâ tatangghâ, mangghi dâ' sè seppowan, mangghi dâ' sè ngodâ'ân, èlem sèyang èlem malem, karna sè pantes noro' Kanjeng Nabbhi, sè ampon tatengnger neng dhunnya ka'ènto. Dhâ-nèndhâ baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakalèyan aghi' ngèrèng amolodhân è malem mangkèn, è majlis ta'lim, è pesantren Al Hasan, è adiyuna para masyayikh, para ulama, sèttong tojjhuwân kaulâ bi' sampèyan, malar mandhâr mangkèn sampon palèman dâri pangajiân, èobâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pan-bârâmpan molodhân, Pa', ghi' ellum aobâ kaulâ bi' sampèyan. Pan-bârâmpan salawat sè èbâca ghi' ta' ellum aobâ. Pan-bârâmpan sarakalan kaulâ bi' sampèyan, ataonan apolowan, ghi' ta' ellum padâ bi' Kanjeng Nabbhi, ta' padâ bi' rèng wali, ta' padâ bi' para ulama, ghi' pakon sengka ibadah, ghi' pakon lebur ka ma'siyat. Bilâ sè aobâ mon ta' malem mangkèn? Ngèrèng nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèbât barokah majlis ta'lim è malem mangkèn, mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollè syafa'at Kanjeng Nabbhi, barokah para ulama, èobâ dâri sè jhubâ' dâ' bhâghus, dâri sè mondur dâ' sè maju, bahkan èobâ dâri ahli naraka dhâddhi ahli sowarghâ sè pantes noro' gerombolan baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Coba sala sèttong. Napa rahasiana Abu Bakar mè' dhâddhi palèng bhâghussa ommat Muhammad? Allahumma sholli ala Muhammad. Abu Bakar. Bâdâ sè lebbi sara bi' Abu Bakar. Sayyidina Bilal èsèksa. Sayyidina Abu Bakar ta' toman èsèksa. Sayyidina Ammar èobbhâr bi' orèng Quraisy. Ajuwângaghi Islam èobbhâr bi' orèng Quraisy sampè' ghâjhina mokos padâ bi' satè. Sayyidina Bilal èobbhâr bi' orèng Quraisy. Kanjeng Nabbhi dâri jhâuwân bi' para sahabat sampè' molar. Sampè' ghetton dâ' Sayyidina Bilal èsèksa. Abu Bakar ta' toman èsèksa. Padâ bi' Sayyidina Bilal. Ta' toman èsèksa padâ bi' Sayyidina Ammar. Tapè Abu Bakar lebbi utama ètèmbhâng Sayyidina Bilal bân Sayyidina Ammar. Coba, Sayyidina Abu Bakar ta' matè syahid, enga' Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sèdhâ matè syahid, ècoco bi' orèng kafir neng mihrab. Mon terro onèng perebbhun Sayyidina Umar, kabudi tello saf neng paimaman kottha Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. È Masjid Madinah, nglorus imam, kabudi tello saf, èkèssa perebbhun Sayyidina Umar ibn Khattab. Èkoca' Syahidul Mihrab. Sahabat sè matè neng mihrab Masjid Nabawi, Masjid Madinah. Sayyidina Umar matè syahid, tapè Sayyidina Abu Bakar ta' sampè' matè syahid akadhi Sayyidina Umar. Tapè anapa mè' lebbi tèngghi pangkat Sayyidina Abu Bakar? Dhâ' nèka jhughân para bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sayyidina Abu Bakar bhunten ta' andi' parjuwangan mèskèn akadhi Abu Dzar. Sè lakar ghellâ' pang-takarpang odi' bân samacem. Abu Bakar ghi' pagghun lebbi soghi ètèmbhâng Abu Dzar, tapè aponapa mè' ghi' lebbi utama ètèmbhâng sahabat-sahabat laèn sè andi' fadilah tafakir bân samacem? Sèttong rahasia, èngghi Imam Bakr Al-Muzani adhâbuwâghi, "Innama sabaqa Abu Bakrin ghairahu minas sahabah bi syai'in waqara fi qalbih." Abu Bakar bisa nyalèp dâ' laèn para sahabat, padahal Abu Bakar bânnya' sholèna, tapè bâdâ sahabat laèn sè lebbi bânnya' sholèna. Abu Bakar bânnya' pasana, tapè bânnya' sahabat laèn sè lebbi bânnya' pasana. Abu Bakar bânnya' jihad bân parjuwangan, tapè bânnya' sahabat laèn sè lebbi bânnya' jihad bân parjuwangan. Tapè anapa Abu Bakar mè' lebbi tèngghi ètèmbhâng laènna? Tapè kan Abu Bakar andi' akhlak, andi' èlmo, andi' bâtek ghâlânon saporana sè ta' èkaandi' sareng para sahabat sè laèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Kan Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, "Engko' lo' toman ngajhâk Islam dâ' sadhâjâ tang sahabat, illa wa lahu kabwah." Pastè bâdâ kasabhârân ka sadhâjâ. Sadhâjâ sahabat sè èpakon maso' Islam bi' Kanjeng Nabbhi kadhâng mènta ngantos sabulân, bâdâ sè mènta ngantos saarè, bâdâ sè ghi' mangmang, bâdâ sè ghi' mènta tunda, bâdâ sè ghi' kèr-mèkkèr. Illa Abu Bakar, kecuali Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu ahsanar ridha. Engko' ngajhâk Islam, langsung ta' kèr-pèkkèran, maso' Islam Abu Bakar kalabân bhâdhânna bân atèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka ghellem aobâ Abu Bakar kalabân atèna, kalabân bhâdhânna, Sèngghâ Abu Bakar, meskipun ta' padâ parjuwangan sareng èngghi sahabat sè laèn, kadhâng bâris lebbi bânnya', Abu Bakar muncul kalabân sèfat perubahan akhlak sè èdidik langsung lèbât èlmona Kanjeng Nabbhi, akhlak sè èdidik langsung sareng tarbiyana Kanjeng Nabbhi, sehingga Abu Bakar ka'dinto bisa muncul ètèmbhâng sahabat sè laèn. Maka ngèrèng lèbât papangghiyân sè coma sajjhâm, 2 jhâm è malem mangkèn, nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr papangghiyân lèbât barokana bân samangadda Kè Hasan bân para masyayikh, dhâddhi cap-cabbhân dâ' ka atè dhân kaulâ bân panjhennengngan, èobâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' sè lebbi bhâghus fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Sèttong carèta polè, mon la karè ollè barokah, Pak. Coba, lambâ' bâdâ rèng wali ghânèka, Rabi'ah Al-Adawiyah, radhiyallahu anha wa ardhaha ahsana fi. Teppa'na asalat malem, toman èterabâs bi' sala sèttong tatangghâna. Sala sèttong tatangghâna ka'dinto akarep alako ma'siyat. Naudzubillah. Kadhi biyasana rèng lakè' bân rèng binè'. Rabi'ah Al-Adawiyah tamaso' rèng wali. Pas salat malem èterabâs bi' sala sèttong tatangghâna, terro ama'siyat sareng Rabi'ah Al-Adawiyah. Maka èkoca' bi' tatangghâna, "Engko' terro neng-sennengnga bi' kakè, terro nyèddhing bân samacem." Rabi'ah Al-Adawiyah abâli sarat, "Iyâ, ayo. Kèng sarat kodhu awudu, abhâjâng neng tang mihrab du raka'at." Allahumma sholli ala Muhammad. "Ayo, mungkin ama'siyat bi' sèngko' ngèrèng, bân terro apa? Nyoma sèngko', nyèddhing sèngko', yâ torè. Kèng engko' abâli sarat ka kakè. Kakè awudu ghâllu neng tang dhiddhing. Awudu ghâllu neng tang somor rowa. Marè awudu, pas kakè abhâjâng du raka'at neng tang pabhâjângan." Atoro' sè lakè' kènto, awudu, pas terros abhâjâng. Allahu Akbar, neng pabhâjângan Rabi'ah Al-Adawiyah. Pabhâjângan sè bân arè bân malem ta' korang dâri 1000 raka'at. Teppa'na takbir, Rabi'ah kertek dâ' ka Allah. "Ya Rabb, Pangèran, bâdâ tatangghâ maso' ama'siyat bi' dhân kaulâ. Amma zahiruhu, faqad awqaftuhu fi mihrabi." Pangèran, mon bhâdhân bi' dhân kaulâ ampon èusaha'aghi èsabâ' neng mihrab dhân kaulâ, neng pabhâjângan dhân kaulâ. Amma batinuhu fasallamtuhu ilaik. Atèna kaulâ ta' bisa ngalanglang sè akarep ma'siyat dâ' dhân kaulâ, kecuali ajunan sè bisa ngobâ. Abhâjâng du raka'at, tatangghâ kènto bhâreng bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, san marè assalam. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Ètolès bi' para ulama, "Fa aqbala bi ghairi wajhi alladhi qabla as-salam." San ngadhep dâ' Rabi'ah Al-Adawiyah, mowana aobâ. Lèbât du'a Rabi'ah Al-Adawiyah ghellâ'. Teppa'na takbir, orèng sè ama'siyat kènto èpassra'aghi dâ' ka Allah atèna Pangèran. Bhâdhân bi' dhân kaulâ èpakona bhâjâng neng pabhâjângan dhân kaulâ. Sè bân arè bân malem ta' korang dâri 1000 raka'at. Tapè atèna sè niyat ma'siyat bi' dhân kaulâ, dhân kaulâ ta' bisa. Fasallamtuhu ilaik. Dhân kaulâ massra'aghi atèna orèng kènto. Parèngaghi hidayat, Pangèran. Bilukaghi, Pangèran, dâri niyat jhubâ'na sè ama'siyat bi' dhân kaulâ, dhâddhiyâghi orèng-orèng walina panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka orèng. Kaulâ bi' sampèyan ta' toman nerabâs compo' orèng wali kalabân niyat jhubâ'. Tapè kaulâ bi' sampèyan secara zahir entar dâ' majelis ulama, entar dâ' majelis taklim, dâ' ka masjid, musalla bân samacem ngèrèng. Manabi bi' Allah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng sè langka dâ' dâlemma rèng wali. Mon bi' Pangèran ghi' èangkè sè lèbât barokana rèng wali ka'dinto, napa polè dhân kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng jhâ' ghâ'-pegghâ' nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan lowar bân dâlem kènto aobâ lèbât peringatan Maulid è malem mangkèn, lèbât barokana para ulama, terros sombhâng para ulama, dukung kegiatan para ulama, majlis-majlis taklim, majlis-majlis ilmu, malè kaulâ bi' sampèyan nemmo cap-cabbhân, di pamberpan cap-cabbhân syafa'at Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èsiyappaghi bi' Allah 2000 taon sabellunna bâdâ langngè' bân bhumè. Sè èsiyappaghi sareng Allah, dâri pan-bârâmpan para anbiya lambâ', dâri Nabbhi Adam, Nabbhi Nuh. Syafa'atta Kanjeng Nabbhi la fungsi, Pak. Bahkan bânnya' karomah, mukjizat para anbiya, para utusan lambâ', lèbât cap-cabbhân syafa'atta Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafa'atta Kanjeng Nabbhi sampè' dâpa' neng dâlem zaman Kanjeng Nabbhi, sampè' èsiyappaghi dâ' ka kaulâ bi' sampèyan, sampon dâpa' dâ' zaman samangkèn ghi' bâdâ, napa polè zaman samangkèn paghi' arè palèng rajâna arè tauhid. Kanjeng Nabbhi ghi' èbukka'è syafa'at sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng arè kiyamat, sè saharus orèng pasra dâ' ka Allah, tawakkal dâ' Allah, iman dâ' Allah, ternyata ghi' èpalèbât syafa'atta Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Ngèrèng kaulâ kèng nyombhâng ka'dinto para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi para ulama sè ampon nyata perjuangan, para ulama sè ampon nyata semangat, bânnya' manfaat dâ' masyarakat luas, kaangghuy nyombhâng dzikir, nyombhâng istighosah, nyombhâng molodhân, nyombhâng majlis ta'lim, nyombhâng akidah, èlmo bân samacemma, sènga' ka'ènto orèng-orèng sè ampon èdu'ain rahmat sareng Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bi' sampèyan mangkat dhibi' ka Pangèran. Terro èsapora dhusa, terro tekka hajhât, bhâjâng na' kaulâ bi' sampèyan, wirid na' kaulâ bi' sampèyan, ollè ka'imma, nyèrèng. Maso' dâ' atèna para ulama, maso' dâ' atèna para auliya, maso' dâ' atèna orèng-orèng soleh. Sabâb atèna orèng-orèng soleh, para ulama, para auliya, ka'ènto sè èdhâddhiyâghin pang-pang jhâghâna langngè' bân bhumè ka'ènto. Sakèng adâ' atèna para ulama, sakèng adâ' atèna para auliya, lobâr langngè' bân bhumè ka'ènto. Ngèrèng, kaulâ bi' sampèyan ngampong dâ' ka sèttong saos, dhâddhi orèng sè èkalebburin bi' ulama, dhâddhi orèng sè èkacintaè bi' rèng wali, dhâddhi orèng sè èkacintaè, sè maso' dâ' atèna orèng-orèng sè paju dâ' ka Allah, ma'lè kaulâ bi' sampèyan salamet lèbât barokana para ulama, para masyayikh, asambhung sareng syafa'atta Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nyo'on sapora. Ka'dinto sè bisa èatorraghi dhân kaulâ è sa'at malem mangkèn. Insyaallah mangkèn lebbi jelas bân lebbi bânnya'. Sè moljâ Malik Tarsawi. Orèng ngajhi, orèng ngajhi, korang, korang. Ka'dinto sè bisa èatorraghi, nyo'on sapora atas sadhâjâ sala lopota. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.